ding sablang bansa, dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Ul na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Sabla. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kayung bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa. Patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mu ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu pu, panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus binie na kekami, ban maging Indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili, karing sablang indu, malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung idake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan, lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kekami ing maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios, ipaganaka mu kekami alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk a makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus at king ninuman darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman ing pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti, makipagnobena. Pagamuan mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu, dinan mu lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk a pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami. king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sana ing sakramento ring kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kainakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Talakad ta pu. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsadya kami antimong ika ing panyatang nang Kristo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ibie mi lang lubus kang Kristo ring kekaming pusu ngening Paskung iti. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging tapat kami karing kekeng pangaku inyang mebinyag kami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kami talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ing pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandianan ning yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tarian ne at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo ampo ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklasan dat at papalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampo king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi, king bie pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Mario, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit, ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune, atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampo ika, mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na, ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kasalpantayanan, para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami laus ke sanang lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para karela, para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ngang anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup, mananu na sana ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi. Dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo king alang angga nang saup ning malugud ming Indu, Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulagan at kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala la a makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki: Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard Giao and family, Yoli Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Roel Carmen Bautista, Ernesto Bolos, Manlutak Medina, Polentan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lai Nicole Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Mañalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chica Rion, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Bienvenido Rason, Sason and family, Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalanlan, Noli Lagman, Harold Lagman and family, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Rosario and Edgardo Gasa, Children of Mary Immaculate, Legion of Mary, birthday, Maria Bituin. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervin Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melo de Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek and Chris Lisa Pineda, Minerva Redward Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Brancelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitog, Elisa Jeline Mariano, Conrado Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Peaches Ocampo, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gosum, Crisanto Santos, Mark Henner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Junie Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Manette Manglanlan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tongol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Echage, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chica Rion, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Cecil Manlutak, Lucia Flores, Roelio Cunanan, Marieta Cyril, Wela Jan Jan Raquel, Joel Edna Rael Roman, Marcelino Lagman, Jane Lagman. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla Hamilcar, Renato Rosario, Flora Melchor, Leonila Constancia, Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana Roberto, Belen Dominador, Cristeta Antonio, Maria Emerenciana, Marcial Trinidad, Roberto Mirihilda Lebrada, Rodencio Reynaldo, Nenita George Torres, Antonio Victor, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Marcelano, Angelina Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno Severino, Andres Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Wang, Kenching Lorenzo, Monico Villarama, Arnel Kasupanan, Colombina Inco, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi Jennifer Bisda, Feliciano Senior and Junior, Erlinda Modesta Joselito, Luis Corazon Emmanuel, Isidro Maria Erico Mariano, Julieta Job Carel, Joan Clelan, Cornelio Marcelina, Dionisio Melvin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas Apolonia, Herminia Herminihilda, Victoria Pablo, Felipe Conrado Marivic, Antonio Jose Lopez, Fortunata Jose Gasa, Jesus Gloria, Valentino Jaime Marisa, Crisante Vivencia, Jolica Serapin Rosalinda, Victoria Marcelo, Justin Irene, Pablo Mirna, Jimmy Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino Lydia Manlutak, Leonardo Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Jesus Soriano, Cesar Dionisio, Emilio Cornelia Seson, Nick Arcilla, Serapin Rosalinda, Victoria Marcelino, Justin Ernie, Pablo Mirna, Jimmy Mariano, Marcelino Turla, Salome Turla, Carlos Roque Senior, Teresita Dizon, Rosalia Palacio, Benita Pacifico, Jerry Alice Alfredo Senior, Teresita Ruben Senior, Elena Raimundo Saturnino, Yolanda Ramses, Wilmar Bonifacia Encarnacion, Gerardo Maximo Rason, Tikang, Irene, Mariano Turla, Clarita Carlos, Jimmy Pedro Victoria, Rosendo Jesus, Joy Maria Gasa, Antonio Jose Bustos Senior, Jose Vergara, Adriano Laico, Juanita Maglalang, Federico Felicidad Parico, Benedicto Arsenia Inco, Maria Arsenio Berenoque Cruz, Felix Virginia Cuenco, Aurelio Nestor Teomico, Ricardo Eduardo Bernardo Roberto Agustin, Diosdado Melanio, Elena Corazon Cecilia, Ernesto David, Robert Tito Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Hayden Gonzalez, Grason Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Carlito Bituin, Marcela Bituin. Thanksgiving, Agna Guanlao and family, Comi family, Flores family, Angelita Bondoc, Kapaldanan, Lisa Mariano, Lita Manarang, Celia Barlongan, Milagros Lacson, Milagros David, Consuelo Mendoza, Jos Aya, Liam Pineda. Legion of Mary, Legion of Mary, Abelina Santiago, Cristina Lumanog, Socorro Ignacio, Ligaya Deirit, Marita Angeles, Tomas Parico, Pilar Ocampo, Rosario Manabat, Rosario Deirit, Aurea Kayanan, Corazon Zuniga, Abreta Manlutak, Amelia Nuestro, Angelina Estrella, Francis Salonga, Catherine Rodriguez, Helen Tantenco, Feliciana Tubia, Alexander Tubia, Julieta Salonga, Arlene Romero, Perry Antonio Ocampo, Marlene Sabado, Pining Serrano, Prince Parico, Maxen David, Wilma David, Rosita Romero, Edna Giao, Baby Muñoz, Tess Nuestro. Para king kapaldanan da, para karing kaladua da di Agapito Serrano Senior and Junior, Joel Guanlao, Pasencia Serrano, Natividad Serrano, Jomer Serrano, Soriano, Chito Serrano, Elizabeth Pineda, Milagros Cortez, Josefina Ricafort, Fortunata Malig, Alexandra Calma, Alexandra Canasa, Concha Gilas, Teresita Evangelista, Gertrudes Esteban, Maria Corazon Flores, Corazon de los Reyes, Virginia Garcia, Herminia Manlutak, Lourdes Songco, Marina de la Cruz, Segundina Bituin, Milagros Valencia, Veronica Lopez, Amelia Velasco, Eloisa Velasco, Dolores Molano, Feliciano Ocampo, Flora Ocampo, Victoriana Malig Senior and Junior, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. parokya de na. Maria, migdala banua. Maria, migdala banua. Ding anghel karin banua magsaya la, at ding tau king yatu makiabe la. Karin banua linto ya ing maragul a waga, babaing aldo imalan bulam lalam ding bitis na, at labi lang at anggat win wala, at ding tau king yatu makiabe la. Maria, migdala banua. Maria, migdala banua. Ding anghel karin banua magsaya la, at ding tau king yatu makiabe la. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Malagung gatpanapun kekayu ngan. Malagung gatpanapun. Abe-abe tang makatipun ban pagmulan taya ing kapagmasusyan, ing kapigaganakan king misteryu ning pangadala na banua ning Birhen Maria. Anting ima nang Jesus, mirinan yang maragul a pribilehyu king ngeni pa man. Atyu ne king ligaya banua ing kaladua na at ing katawan na. Abe-abe tang magsaya kayabe na at manalangin tamu na datang mu naman sana ing panaun, miyabe ta karetang pasublian nang mie ning Ginu, kaladua, katawan, ban miyabe-yabe king bie alang angga karin banua. Sadya ta no ding sarili tamu. Ginung Dios, karing sablang babai pinili me i Maria ban maging indu nang Jesus a Anak mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, meging tau ka at bait na ka ning Birhen Maria. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Banal a Espiritu, saupan mu kami. Ban kalupa ning Birhen Maria maging tapat nang alipan ning Ginung Dios, mapamintu king kaburian na, ban ikeng ngan miras kami king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, tawaran na ing kasalanan tamu, saupan na katang miras king bie alang angga. Amen. Sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka pauli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, Pakaluluan, pakaluluan mu kami. Ikang milalako karing kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalukluk wanan na ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu at kakatas-katasan, Jesucristo, agung ning Espiritung Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu ban pasalamatan ing Dios, kambe nang Maria, at aduan kaya ing sikanan ning kasalpantayanan. O Dios a Ginu mi, dela me banua i Maria, kaladua't katawan. Ban lumaki ya king lubus nang tagumpe i Jesus a Anak mu at Anak na king pangatau. Iti uli na ning keti king yatu, mipnung kababaan yang sinuyu king tangka mu, anting mumulang dili karing sinalpantaya, pagkalub mu kekami ing kayang kapagsadyan manalig king kekang kaburian. Ba mung alupig ing dewakan at kamatayan a atyu kekami. At atay dalang kasasagkulan kambe nang Maria, king tula karin king bie alang angga. Iti yang aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ring Kronika. Pepayaus na la ngan David ding sablang memalen na ning Israel a mitipun king Jerusalem, ban idala ya ing kaban ning Ginu. Ketang lugal a sidya na parati kaniti. Kaybat na nita, peparakit na la ring lahi nang Aaron at ding Levita. Pisanan de iti king kapamilatan da ring tambayuk agpang king inutus na ning Ginu kang Moises. Inutus na namang David karing pamuntuk da ring Levita ing mamili la karing kayabe ra a biasang magkanta at tigtig masikan karing instrumentong musika, antimo ing alpa at pompiyang. Dela re ing kaban ning Dios ketang toldang pepasadya nang David at linub de Kaybat midaun lang ain a durulukan at ain ning pamilalagu yu para king Dios. Inyang ayari na neng David ing pamidaun karing ain sakripisyu, binendisyunan na la ring tau king lagyu na ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaba ning tipan. Ulitan taya pu. Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaba ning tipan. Abalitan mi king karing Betlehem, karin atyu ya ing kaba ning tipan, at king marangle ning Jearim, karin mi ya atuklasan. Ngami, tara, munta tamu king bale na ning Ginu, tara, samba tamu arap nang tronu. Pakibat pu. Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaba ning tipan. Ding kekang pari, ing matulid ya sanang gawan da, kekang memalen, king tula kulisak la sana. Kang David a talasuyu mu, atin kang pengaku, ing pinili mung ari, e me sana pisasawili. Pakibat pu. Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaba ning tipan. Pinili ne ning Ginu ing Sion, buri ne keyang maging tuknangan. Ngana, karin ku tuknang kapilan man, karin ku ipairal ing pamag-ari ku. Pakibat pu. Ginu, lungub ka king kekang tuknangan, kambe ning kaba ning tipan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Potang miblas ya ing katawan a malalaso ketang e malalaso, at miyalilan ya ing ating kamatayan ketang ala nang kamatayan, matupad ne kanita ing kasulatan. Mesintang ne ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, nukarin ing kekang tagumpe? O kamatayan, nukarin ing kekang upayang manyira? Ing kasalanan, ya ing upaya nang manyira ning kamatayan. At king batas na, kakuanan ning kasalanan ing upaya na. Inya pasalamatan taya ing Dios, king tagumpe a babie na kekatamu king kapamilatan na ning Ginu tamung Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la retang makiramdam king amanu ning Dios at tutuparan da iti. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mamasa ibat king masanting a balita sinulat nang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang magsalita ya i Jesus, kinulisak ya ing metung a babai, busal da ring tau. Ngana kang Jesus, "Mapalad ya ing babaing migdala keka king sepupunan na at pepasusu keka." Dapot pekibat nang Jesus, "Lalu yang mapalad, lalu lang mapalad detang makiramdam king amanu na ning Dios at tutuparan da iti." Ing masanting a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Biglang-bigla, balamu yang metung a maglalage, peparamdam ya i Jen. O kalambat na nakung e abisuan para manimuna king misa. Biglang-bigla na pun, mamaus ya. Istung akit ke king cellphone, metung ya ing buri na sabian e. Kumbira na kung magmisa. O e na ku man biasang payali. Uling balu yu na. Anggang pwede. Potang e na ku pwede, e di e na pwede. Anggang pwede, masaya na ku mang babalik keti. Makiabe karing piesta. Pero metung ya ing makawiling tangalan. Ing kalinisan ning pisamban. Salamat kareng Thursday group. Pamisan-misan dugu, dirinan yu merienda. Nung e ko pwedeng makiabe karela, pagdala yung merienda. Makarine naman, mapapagal na la. Ila pang migastus king merienda ra. Ale? Pero masaya ku man king kalinisan, ating metung a bage pagkalungkutan ku. Siguru nga yu, nanu pu ita amung? Mekona itang metung a paring mapanatsa, mibalik ing metung a paring manatsa. Nanu ing apansinan yu arap na ning Birhen? Blanko, ne? Basyu. Ala ni metung a bulaklak, ni metung a tanaman. Lalam, nanu la rin ing kaing rin, makatakut la. Panat na la. So, buri na sabian, akalingwan yu king aldo iti, ing pekamatas diling piesta nang Mama Mary. Nung ala ra kung bulaklak, tagan yang Domingo, ala kung binili keni, ampo keta. Pakalawen yu la. Balaku sana bat lamang keng punerarya. Makanyan la ring pangayak ta. Ale? Ika Jessica, e ka magdaram. E ka biasa magdaram. Bautista, atin lang kitkut niyan Domingo. E la ba kaya rin e? Nyari na. Balu yu ne kanita ing buri kung sabian. Kasi kailangan terno-terno. Kalinisan na ning pisamban. Lon yu ne ing mantel, simbulu nang Maria, Ave Maria, ngana ning mantel. Lon yu ne ing keti pa Betis, nyang atsu ku, mahigit nang 30 banua, susulud ku ne ini. Nanu ing simbul na? Lily. Mama Mary. Ave Maria. Korona babo. So terno-terno ngan. Mama Mary, panupaya mu ring anak mung tau Betis ne. Kasi, mengasyak la kareng aduang paring lalako ra. Tasat, pati ika kalingwan da. Ha? E, makanyan ne. O, mekanyan kayu. Pati ra na pati Jap. Darita pakibat aku, e re kanu pinraktis. Uni, nanu ko kanyan. Tandanan yu, ing pangadala na banua ning Birhen, pekamatas yang diling piesta na. Ne? So, keng tutuking banua nung atin bie, kumbiran yu ku, atin na sigurung bulaklak, ne? Keng tutuking banua pa naman. At agyan namang alang sumabi kekayu, magkusa na kayu. E ku marine king Ginu, nung alang bat king ketang kitkut da, ala rugung, agyan metung yang kumpul a bulaklak. Ne? Okay na ita. Mas masanting kesa king ala, alang todo. Okay, punta ta king piesta. Makananu ne kasi magwakas ing sasalpantaya kung makuyad? Sasalpantaya ding apostol. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu. Nanu pa? Akalingwan yu ne? Berje, ika. Manungge ka keng bisitas. Gamitan me ing mic. O, itang wakas nang dili. Kaybat pu tuki kayu. Sasalpantaya ku king. Itang wakas. E mu, mebigla kayu, balu ne. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu. Yes. King Santa Iglesia Katolika. Tuki ko pu. King pamisamak ding santo. King pangapatawad da ring kasalanan. King pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. At king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Ing misteryo ning pangadala na banua ning Birhen, kaladua't katawan, antisipasyun ya. Mumuna yang merapat, uli na ning koneksyun na kang Jesus a anak na. E wari Jesus. Pete reng kalunus-lunus king krus, pete re, mete yan talaga. Kitkut de, kitkut de. Katlung aldo nang milyari kang Jesus. Sinubli yang mebie. Buri nang sabian, kaladua't katawan, Jesus atyu ne banua. Pepaitas ya, le. Nung makananung Jesus atyu ya banua, kaladua, katawan, kapamilatan na nining katutuan a paniwalan tamu, i Mama Mary, e ya manaya, angga king wakas ning panaun, bang kanita ing katawan na, akayabe na ne banua. Ngeni pa man, miyabe na la. Kaladua't katawan. Adua nang Domingo, yang e kukutang deng aliwa kekayu. Metung yang kapatad ming babai, mewala ya bie. July 29. Kalambat mi nang e panamdaman ing mate ya ing metung king pamilya. Tata ku mete ya 1988 pa. Ima ku 1977. Tambayo ku, atin na sigurung mga pitung banua. Pero kapatad, hindi pa. So medyo panamdaman ya. Puta ragong kaya, punta lang kaya itang pansyun. Ala ya pa lapida. Siyempre, malungkut karin. Kaisipan ku aku. Tas sinabi na nitang wali ku, nyang mate i Mami, "Kuya, na, akit taya pa. Akit taya pa i Mama." O, siyempre naman aku, o yan ing sasabian ning sasalpantaya. Anya i Jesus, dinaun na ing bie na, ban ikabus na katamu, e mu king kasalanan. Kasalanan at ing bunga ning kasalanan, ing kamatayan. So, adua ing pamangabus na. Kabus na kata king kasalanan, bang kanita, agyaman magkamali tamu, e ta manatiling atyu king kamalian. Tatalakad tamu, magbayu tang bie. Uling makuyad ya ing bie ning tau, saguli ala yu. Anya, anggang mabie tamu, gagamitan taya para king mayap. Ninu reng taung dapat tumula king bie tamu? Ay, munang dili reng katubale tamu, ing pamilya. Ale? O, e ta naman miras banua nung e tamu maging mayap a tau, e. E ko midalan, agyan pang pagdala ing tatso i Apung Pedro. Ala ing akarapat i Apung Pedro. Pota reng sabungero, isipan da, automatic lang miras banua. Ay, e tutu, anya mu atin yang manuk ya pung Pedro, uling pigtaksilan ne Jesus, e ne. O. Tang mumunang pamamasa, nung e ye apansinan, mebanggit ya ing kaban ning tipan. Kaban ning tipan. Aro, Ginu ku, e ta ne balu ing amanung kaban. Nanu ing kaban? Maili kayu, uling e balu ing pakibat ne, kaban. O taku ketang panaun mi, ausan da ing metung a sakung abias, sakung pale, metung yang kaban, ara ne. Kaban. So, ing kaban metung yang dapukanan. Makalupa ne ning baul. Inyang ala ya pa ing templo king istorya na ning Israel, panaun nang Aring David, ining mumunang pamamasa. Detang tapias a batu a mipagkalub karela kapamilatan nang Moises king bunduk ning Sinai, sininup do reta. Gewa rong relikya. So, agyang nu la mipupunta king pamaglayag da ring tau, pepakamalan da la, pekasinup-sinup da la. Nung ala la mang templo, atin lang special a tolda, tolda. Ding tau gagawa lang tolda karin la tutuknang. Uling ala lang permanenteng tuknangan pa. O nanung dimdam yu king mumunang pamamasa? Peparakit neng David. Mitatag yang piesta. Dimdam yu ring ding manigtigan king musika. Pati reta. So, mitangka lang metung a talagang piesta, ban dakitan de ing tipan. Ing, ya, detang tapias a batu ning tipan. Obat kayang mepiling basan tamu ini? Nanung koneksyon na kang Mama Mary? Nanung koneksyon na ning kaban ning tipan kang Maria? Simple mu. Ing kaban ning tipan, dapukanan ya, datukanan ya, binili ro ring tapias a batu, pepakamalan de. Simbulu ning ing Dios, manatili ya busal ning bansa. Birhen Maria, nya, potang magrosaryu tamu, ketang litanya, kaban ning tipan, pasbul ning banua. Ale? Obat mu gagamitan taya naman ita, patungkul taya kang Mama Mary. Bakit? Ninung dela na king atsan na? E la tapias a batu. Ninung dela na king atsan na? Jesus, ing mengabus. Mas mayulaga la king tapias a batu. Jesus ya ing pangatupad na ning e gana-ganang sinabi ning Dios bayu ing panyatang na. So, makanyan tayang pakamalan i Maria. I Maria, migit pa king kaban ning tipan, ya ing balamu wari dapukanan king katawan nang tau ning Ginu tang Jesucristo. Ing makuyad a ebanghelyo, Jesus, sabal yang manaral, dakal la ring akakua na king pamanaral na, masanting yang mangamanu, ngeni ra pa daramdaman tang makanyan a pamagsalita. Anya pin itang metung a babai, asabi na, kinulisak ya, maswerte ya, mapalad ya ing babaing migdala keka king sepupunan na at pepasusu keka. Siyempre, pinuri reng ima. Kasi asaksian de, daramdaman de ining anak. E na kalupang ima nang Carlos Yulo. Tatakikan ya ing balita karing Olympic athletes tamu. Nung maning karelang marinatay malan, lidlad da king publiku. E la mikaintindi reng minda. O, sa, lon ya ing yatu ne, kakambal ning yatu ing kagutgutan. Kang Mama Mary ali, basta i Mama Mary makatangu ya king planu na ning Dios. Nya makanyan tayang idolo, makanyan tayang pialimbawanan, makanyan tayang tutukyan. Ini sinabi nang Jesus, nung ngana king babai, parangalan ye i ima ku, ngana wari, uling ya ing mibait kanaku, pepasusu kaku. Pero, lalu lang mapalad ding makiramdam king amanu ning Dios at tutupad kareti. E na buring sabian ki Maria, e kayabe kareta, ing tutu na, basa ne, San Lucas ya ini. Basa yu ring mumuna nang kapitulung San Lucas, ngana pa ning Birhen Maria king Arkanghel Gabriel, fiat, matupad sana kanaku antimo ing sinabi mu. Dinuku ya king kaburian ning Dios. Okay, nanung akua tang lesyun keni makuyad a ebanghelyo? Simple mu. E sapat ing maniwala ta kang Jesus. E sapat ing parangalan ta ing Birhen. Okay na mu rin ita e. Pero ing tune kilatis ning makanyan sabian, nung buri mung abalu king talagang tutu tamu king kasalpantayanan at tututu tamu, metung ya ing patakaran. Nanu? Pakiramdaman mu la at tutuparan ding amanu ning Dios. A daramdaman tamu. Anya balang sisimba tamu, alang misa, alang pamamasa. E ka makasimba king e ka pa mu makiramdam king amanu. Nya balu yu, babalik itang panaun na kaybat da ring pamamasa, 2 minutes, 1 minute, e susulung ing misa. Kasi ding amanung meramdam, ibalik ta la ban pigunam-gunaman. Kasi nung dapal ta nang dapal, ikaw mamasa, ala nang pagitan ding pamamasa. Amanu ning Ginu, salamat king Dios, dala ita pakibat. Aleluya. Alang manatili keni. Intindian yu? Anya kailangan tutuknang tamu, kalupa ning mamangan ketang minunang panaun. Ketang minunang panaun, ala yang buffet-buffet. Ngeni nakausu yan, mabilis. Kung ano me ing buri mung, kung ano, kaya luklukan, nung kabisa lukluk. Ketang disnan ku, disnan ku yan. Istung ating piyesta. Sapakan do ring bangku. Ila pa mung mangan deta. At kabang mamangan la ring tau, bande-bandehadu, si-serve da. Tandaan niyo yan? Uy, kayu, ikit ini. Tunggal, tunggal, tunggal. Lapit ding bandehadu, kukua ka. Arian me pa ita. Kaybat na nita, e palage ing kaduang bandehadu. Pabren da ka pang mag-enjoy ketang kinua mu. Istung agigisan da ne ring mamangan, lumual ne ing kaduang bandehadu. Pero ing ngeni, pisamut-samut da ing e gana-gana. Ay, sus, Maria Josep, atin sana lechon, o kaya atin sanang lumpia sariwa. O, isa sa ning lumpia sariwa, munta ketang chicken a la king, samut-samut king pinggan. Ne? So, aintindian ye ing buri ta sabian. E sapat itang makiramdam. Ing katakutan ku, ne, naku kaburing makiramdam, lalung-lalu na rin, dahil pari, biasa lang manaral. Sapat na ita. E sapat nung angga kayung makiramdam. Nung ing kekayung gagawan, kalupa na nitang, ketang minunang panaun, kumalang pakpak manuk deng tau, o bibi. Kaybat kabit de keng balugbug da, pikanyan-kanyan de, magkusuelu la. Gewa yu na ita, gewa yu nang pialung ita. Ya mung telu, e mialungan, uling siguru e ra buring mamialungan. Ikayu, e pagewa ita, pikanyan-kanyan me king balugbug mu, itang pakpak manok, magkasuelu ka. Deng aliwa kekatamu, ay, simba tamu, ya pung kai yang magbisa. Buot ketang masanting yang manaral, masanting-santing ya pa sana ing pare. Meyari na ing balat. O, aliwa ing sinimban da ing Apung Ginu. Sinimba la king paring masanting, po masanting manaral. Nung itang dimdam yu king aral, e naman menaglus king dapat yu, e ko pasadu. Basta't makiramdam at mamintu. Intindian ye pu? Okay. Nya, aku pin mamiru karening kasabi kung aliwang tau Betis. E pa man melangi itang lua yu kang Apung Jason. E pa man apalipit ing tualyang ginamit yu. E pa man me-replenish ing danum karing, nung nukarin makasinop ing lua yu. Manangis na ko na naman keng Domingo, ya pin bage yu. Bakit nga yu? O, kasi ngana wari ning Apung Ginu, deng pari e la idolo. Deng pari e tala sasamban. Deng pari asbuk ku la rin. Itang talagang amanu ku, daralan king amanu ra, iya ing panintunan yu. Nung ali, pwede kong magkamali. Ne? So, konsuelo na mu para kekayu, at least, mapilan banua, bulan, akayabe yu la. Yeah. Pero ing tutu na ne, o ting feeling ku, uling, bat kepang kematen, o balamu ing feeling ku keng panandaman yung tau Betis. Ya pung Jason, tikang minatad ka pa king sementeryo, king Kabetikan, ay, Kabalansyan, o tana naman maratad na ka, mas meragul ya ing panteon king katedral. Ne? So, talagang makanyan ing bie ning tau na naman ing datang masaya tana na ating milabas a pwede tang ibalik. Tsaka ya naman mete, pasyal, nung e na bata, e di munta ko katedral, nung atsu ko rin. O mas masanting, munta ko Kabetikan. Ay, nanu ini? Kabalansyan. O karin malungkut ata ing lugal karin, e ne. Nya rin kung malungkut la, lumawe ka, nakatahimikan. Ne. So anyway, Mama Mere, panupayan mu ring anak ku i Betis, ne. Magmalun la, akalingwan do ring bulaklak mu. Ne. Aku nang padispensa keka. Pati ya pung telu, dati-dati, e mangalingwan. Pero ngeni, akalingwanan na naman, kelungkut na. Ne. Talagad tana ngeni, pasiag ing kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, king aldo iti, pasalamat tamu king Ginung Dios, dili nang idala ne banua i Maria, kaladwa't katawan. Mananasa na itamu mu naman a makiramdam at tutupad king kayang kaburian at amanu, datang ing aldo, miyabe-yabe tamu king ligaya banua, Pasaup tamu kang Maria, nga tang sumabi, Maria, Indu na ning Dios, panalangin mu kami. Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Para king Santa Iglesia ning Dios, ipakit da sana ring keyang ministru karing karelang bie king ing Santa Iglesia ya ing kalinis-linisan a babaing kakasal nang Kristo. Ipanalangin ta king kekatang Indu. Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami. Para karing sablang bansa, ila ngan sana, libutad ning kagutgutan, kasakitan, at kalungkutan, a yang kapalaran ding sablang tau kaniting karinan ning lua. Talanga la kang Maria, ing maslag a batuin a papakit king dalan a papunta king kaligtasan. Ipanalangin ta king kekatang Indu. Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami. Para king kekatang bansa, ding sabla nang memalen, ibat king matas dili, anggana king mababang dili, parati la sanang mikatapat a debosyon kang Maria, at parating magkapilit makiapus karing keyang kayapan. Ipanalangin ta king kekatang Indu. Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami. Para kekatang a makatipun keti, parati taya sanang akit king kekatang pakamalan a Indu, ing metung a santungan king oras ning tuksu, at antimurin ing tetagan a kapilan man maging tapat king keyang dibinung Anak. Ipanalangin ta king kekatang Indu. Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami. Tanggapan mu sana, Ginu, ing panalangin mi. Detang kekaming manintunan, lalung-lalu na karing aliwang lugal, keka la sanang antabayan at bendisyunan, at iuli mu sang alang kasasagkulan. Detang bansang atyu king pamigera, mananu na sanang panintunan de ing dalan papunta king kapayapan. Kapamilatan ning panalangin na ning Nuan a Birhen Maria at uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin ta, kapatad, sana ing kekatang daun, malugud nang tanggapan ning Dios, ing Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, tanggapan me sa iting sakripisyu ning kapurian at kapayapan, king kapigaganakan king pangadala na banua ning Indu ning Dios. Iti sanang daun, ibie na ing kapatawaran at gawa na lang metung a kapasalamatan keka ding kekaming bie. Iti ngan aduan mi, uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian da ka at pasalamatan parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ampat king aldo iti, gaganakan mi ya nung makananu me dela banua ing kaba ning tipan, ing Nuan a Birhen Maria, a meging sepupunan a nung nu ya miyubug ing katawan nang taung Jesus a Anak mu. Mananu na sana ing komunidad da ring anak mu, ing Santa Iglesia, kalupa na, sesenyan na man i Jesus king sepupunan na at ipagkalub ne karing tau. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel banua, daralit kami ngaming magkanta. Tune ka pin banal, Ginu, ika ing panibatan ning bie mi at kaligtasan. Uli na nita, tuburan mi ing Espiritu mu kareting ain, ban para kekami gawan nong katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing alagad na, ngana: Kuanan ye iti ikongan at mangan ko kaniti. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing alagad na, ngana: Kuanan ye iti ikayu at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan. Mibubu ya iti para kekayu at para karing sablang tau, ban mipatawaran la ding kasalanan. Mysterium salutis. Nung ining gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan, tinipun mu kami kaniting masayang aldo. Dela me banua ing Birhen Maria, kaladua at katawan. Mapakumbaba mi pagumamu, ika ya sanung misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia, a kalupa da ring Birhen Maria, magdalasan na king sepupunan na kang Jesus a Anak mu. Kanita ding sablang tau, akilala re kapamilatan mi, ing talapanatbus ding sablang tau, kapamilatan na ning kekang alipan i Francisco, ding obispo, pari at diakono, at ding kapatad ming meangu na bie. Matula mu sang idala king mal mung arapan. Saupan mu kami king mabie ngeni, tipunan mu ke sana king bie alang angga. Ban kambe nang Maria, a dela mu na banua, kaladua at katawan. Kambe nang San Jose, kambe nang Santiago, at ding aliwang apostol, a tinupad king mal mung kaburian, king kaba ning panaun, kanita, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kapamilatan nang Jesus a Anak na, ing Dios pinili na katang maging sariling anak na, a papagmanan na king bie alang angga, kalupa nang Maria, nyasat king masayang siwala, na tamung magkanta. Kabus mu ke pin sana, Ginu, king sablang bage marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Busal ing kaligaligan at kasakitan, at danan mu ke king kekang kasaupan, gawan mu keng talapanatad ning kapayapan at lugud karing pamilya mi at kaparang tau, ika ing Ginu ming mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Iting kapayapan ning Ginu yang matula nang pagkalub kekayu. At keka antimurin. Mipapamie tamu king kapayapan ning Ginu. Kapayapan kekayu. Yu Jesus, ing Anak ning Dios a mabie, ya ing dinatang ban mangabus kekatamu king kasalanan at kamatayan. Mapalad tamu itang sasalpantaya at tutuki karing amanu na, miras tamu kaladua at katawan king bie alang angga. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, magsaya kami, uling i Maria, a indu ning kekaming Ginu, midala ya king ligaya banua. Mananu na sang ing banal a pamangan a tatanggapan mi, kaniting pamisulu-sulu, ikabus na kami king sablang dewakan. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na katamu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Indu ning Kristo, Indu nang Kristo. Ing misa midaun ya, ume ta king kapayapan kayabe nang Maria, mananu na sanang kalupa na. Miras ta king ligaya banua, ban kayabe la, at ding egana-ganang pakamalan tang meyang bie. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Ala pang bendisyun? Bendisyunan na katamu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Pasensya ta na matua na ing bili.